Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM. Dios bendiciona tur nos fiel oyentenan cu tur djaluna y tur djaweps ocho ora aki na Bos di Bonaire ta sintonisa e programa aki. Manera bo san sa nos ta bezig ta wak e evangelionan, e cuater evangelionan, evangelio di Mateo, Marcos, Lucas y Juan. Y nos ta bezig ta analisa nan, lesa nan versiculo pa versiculo y nos ta sigui e tema. Ya, dus e nasementu, kresementu di Hesus, su ministerio, nos a sigui e tema, kada bes ke kaba di un evangelio nos ta bai den e otro. Unda tur evangelionan ta trata tur e temanan, pues esunnan ku tin e tema ei nos ta bai den dje mesora. Nos a ketu bai bezig na nasementu di Hesus, nasementu di Juan promé, di Hesus, pa yega na e ministerio. I nos a keda den Lukas. Na Lukas último nos ta wak ku Hesus a nase i despues di ocho dia nan a sirkunsid'é i buta e nòmber Hesus. I despues di dia di purifikashon, un 33 dianan ei, nan a trese Hesus tèmpel pa present'é na Señor. Einan nos a keda, nos a skucha un alabansa i nos a bin bèk den e Palabra di Dios. Dus prepará bo mes, si bo ta hasi anotashon, bo Beibel, un pèn, un papel, Pa nos ban lesa i studia e Palabra di Señor. Pelea y no te detengas, Cristo a tu lado estará. Pelea y no te detengas, Cristo a tu lado estará. Piensa y reflexiona. Con tu hermano no hay que pelear. La lucha es contra Satán. Piensa y reflexiona. Con tu hermano no hay que pelear. La lucha es contra Satán. Pelea sin vacilar. Cristo a tu lado está. Es el momento de caminar. En este camino vienen pruebas, tormentas por doquier. Nuestra mente se turba y se tiende a desmayar. Aquí hay que luchar, hay que luchar. No se puede desmayar. No se puede desmayar. Si te rindes, si morirás. Te rindes, morirás. Jamás te levantarás. Acuérdate, mira cómo Satanás ha querido destruirte una vez más. Pelea y no te detengas. Cristo a tu lado estará. A veces viene el momento que no puedes caminar. Acuérdate, Cristo por ti peleará. En este camino vienen pruebas y tormentas por doquier. Nuestra mente se turba y se tiende a desmayar. En este camino vienen pruebas, tormentas por doquier. puede desmayar. Si te rindes, mira, morirás y jamás te levantarás. Acuérdate, mira cómo Satanás ha querido destruirte una vez más. Dios sigui bendiciona bo ricamente. Laga nos ban mesora den e palabra Lucas 2 versiculo 24. Nos ta bezig studiando e evangelionan. Corda Mateo ta un evangelio caminda ta presenta Jesus como Mesias, Rey. Marcos ta present'e como sirbidó. Lucas ta un evangelio universal y Juan ta evangelio di amor. Nos keda na Lucas 2, 24, kaminda José i Maria a bai ku Hesus tèmpel pa presentá Hesus einan na Dios. M'a hasi un orashon, Tata, bo ta grandi i marabiyoso, Señor. Mi ta gradisí bo inmensamente, Dios, pa e privilegio aki di por drenta e kasnan aki na Boneiru i tur kaminda ku nan ta skuchando, Señor, ku bo palabra bibu. Nos ta lesa i splika bo palabra, Dios mio, pasobra esei ta alimento pa nos bida. Toka kurasonnan, obra den kada bida, Señor. Papia ku kada un ku ta skuchando, Tata. E honor i gloria ta pa bo so, Señor. Den nomber di Jesus, amen. Sí, ban lesa versíkulo 24 di Lukas 2. I pa ofresé un sakrifisio di akuerdo ku loke a wòrdu bisá den e lei di Señor, dos tòrtelduif òf dos pichon. Amen. Na 22 e ta bisa nan a trese e tèmpel pa present'é na Señor. I kòrda, Hesus a nase, biba i muri bou di lei. Grasia no a yega ainda. Pues e lei ta stipulá ku mester a trese e bestianan aki pa hasi un sakrifisio. Nos sigui lesa bai. I mira, tabatin un hòmber na Herusalèm ku yama Simeon. I e hòmber aki tabata hustu i deboto i tabata spera e konsolashon di Israel, i Spiritu Santu tabata riba dje. Sigui bai. I a wòrdu revelá na dje dor di Spiritu Santu ku e lo no mira morto promé ku el a mira e Cristo di Señor. Amen. Dios semper ta duna testimonio di tur banda. Ya. Bo ta mira ku e angelnan a desendé, rebelá nan mes na e pastornan ku tabata pastoriá. Ta di reinan di oriente, sabinan di oriente ku a bin, ku a sigui supuestamente un strea pa bin rekonosé Hesus. I akinan Dios ta bolbe duna testimonio na Simeon i bis'é, Hey, abo lo mira e Salbador di mundu, abo lo mira e Mesias promé ku bo muri. I Spiritu Santu a bis'é, Ate e Mesias a yega aki. Versíkulo 27. I moví dor di Spiritu, el a bai den tèmpel. I ora ku e mayornan a tres'é, trese e yu Hesus, pa hasi kuné segun kustumber di lei. 28. El a tum'é den su brasanan, i el a bendishoná Dios i a bisa, Awor, Señor, bo ta laga bo sirbidó bai na pas, segun bo palabra. Amen. Dios a mustr'é, Dios a bis'é ku promé ku e muri, e lo mira e Salbador di mundu. I ya ta di edat avansá kaba, i Spiritu Santu a trata kuné duna testimonio ku e Mesias ta tei. Des Dios obrando, Dios hasiendo lokual ku e mester hasi pa asina kumpli ku su promesa ku el a duna na humanidat ora Adam ku Eva a faya. El a bisa un dia un simia di Eva lo bini i lo duna nos speransa atrobe, lo duna nos bida atrobe, lo bin salba nos. I esei Simeon tambe a testifiká di dje. El a bisa Dios, Lami muri numa pasobra ya m'a mira e promesa ku bo a primintí mi. Na versíkulo 30. Pasobra mi wowonan a mira bo salbashon, ku bo a prepará den bista di tur pueblo, un lus di revelashon pa e paganonan i e gloria di bo pueblo Israel. For di akinan bo ta mira kon Dios ta bisa ku Hesus lo bini pa e israelitanan i pa e paganonan, personanan ku no ta israelita, un lus di revelashon pa e paganonan i gloria pa e pueblo di Israel. Nos sigui bai, 33. I su tata i mama a keda strañá di e kosnan ku tabata wòrdu bisá di dje. I Simeon a bendishoná nan i a bisa su mama Maria, Mira, e yu aki ta destiná pa e kaida i pa lantamentu di hende na Israel, di hopi hende na Israel, i pa un señal ku lo wòrdu kontradisí. I un spada lo traspasá asta bo mes alma, pa e pensamentunan di hopi kurason wòrdu revelá. I tabatin un profeta, Ana, yu muhé di Fanuel, di e tribu di Aser. E tabata di edat hopi avansá i el a biba shete aña ku su esposo despues di e dia di su matrimonio. Entonces nos ta mira kon Simeon bou di unshon di Spiritu Santu ta profetisá na Maria lokual ta pasa ku Hesus. Ya, nos no ta bai den detayenan ei, si bo tin pregunta libremente manda den e WhatsApp 795 14 94 bo pregunta i nos lo kontest'é. Nos ta sigui e liña general, pues ku Hesus lo ta lo Hesus lo trese un polémika riba e mundu, esei ta e un echo awoki tambe. Bo ta mira kon tin ta kontra dje evangelio, hende ta pro evangelio, tin ta mata e esnan ku ta kristian, etsetera. Den un kas, ora un apseptá e otro no apseptá, bo ta mira nan lus i skuridat huntu. Un spada lo pasa Maria su kurason, el a mira su yu kolgá na e krus kon nan a mat'el. Otro persona ku ta buska Dios, ku ta spera riba Señor, ta e profetisa Ana. E tabata profeta di Señor i e muher aki despues ku su kasá a muri, despues di shete aña ta kasá, a mantené su mes asina, sin kasa atrobe, buskando Dios, hasiendo orashon. 37 ta bisa. I despues komo biuda te na edat di 84 aña. I nunka e no tabata sali for di tèmpel, i tabata sirbi di dia i anochi ku yunamentu i orashon. I na e momentu ei el a yega serka i a kuminsá duna gradisimentu na Dios i a sigui papia di dje ku tur esnan ku tabata spera e redenshon di Herúsalèm. Amèn, e Mesías primintí, e Redentor primintí, lokual ku Dios a bisa Eva ya den Génesis tres, kapítulo tres, versíkulo diesinku, ku di e simia di Eva lo bini unu ku lo plecha Satanas su kabes, ku lo restaurá e komunion ku Dios atrobe, e komunion ku e ser humano ta tin ku Dios promé ku e kaida di e ser humano. I Dios a primintí Eva, i ora Dios primintí e ta kumpli. 4000 aña a pasa, pa Dios kuater dia a pasa. I manera Dios a primintí, Hesus a bini, i Dios dunando testimonio na e hendenan aki, na Ana, na Simeon, i na Maria i José, ku Hesus ta e Mesias, e Salbador di Israel i di mundu. I di versíkulo 39 nos ta mira kon nan ta bai bèk Nazaret. Nan mester a bai Bètlehem pa motibu di senso, i einan e yu a nase, so Maria tabata na barika abansá, hoog zwanger, anto awor nan ta bai bèk na Nazaret. Versíkulo 39 di Lukas 2. I ora nan a kumpli ku tur kos di akuerdo ku e lei di Señor, nan a bolbe Galilea, na nan mes stat Nazaret. I e mucha tabata krese i bira fuerte i a wòrdu yená ku sabiduria i e grasia di Dios tabata riba dje. Amèn. Lukas ta e úniko ku ta duna, òf Lukas ta duna mas detaye over di e parti promé nasementu di Hesus. Nos ta mira kinan tambe kon Lukas ta duna informashon ora Hesus a tin 12 aña. Tin tiki informashon kon Hesus a krese, su adolesensia, hubentut, pero de tiki aki Dios duna nos, nos ta mira ku e mucha kere a mantené su mes someté na su grandenan te dia el a kuminsá su ministerio. Nos ta wak awor kon nan ta bai pa adorá den un dje fiestanan na Jerusalèm i kon Hesus ta keda atras, no pa hasi mala mucha, pero Hesus a keda atras den e tèmpel di Señor. Versíkulo 41 di Lukas 2. I tur aña su mayornan tabata bai Herúsalèm pa e fiesta di Pasku. I ora ku el a yega na edat di 12 aña, nan a bai ayanan manera tabata e kustumber di e fiesta. I despues ku e dianan di fiesta a pasa, ora ku su mayornan tabata riba kaminda pa bai kas, e mucha Hesus a keda atras na Herúsalèm, sin ku nan a ripará. Nan a kere ku e tabata den e grupo di biahero i nan a sigui pa un distansia di un dia di biahe, i nan a kuminsá busk'é entre nan famianan i konosínan. I ora ku nan no a hañ'é, nan a bolbe Herúsalèm pa busk'é. I a sosodé ku despues di tres dia nan a hañ'é den tèmpel, sintá meimei di e sintá meimei di e siñadónan, ta skucha nan i hasi nan pregunta. Amèn. Nos ta mira kinan kon bon mucha eigenlijk Hesus ta ta. Un dia di kaminda, pues ta un karavana grandi e nan ta sali, e tempu nan tin outo, dus ta pia, algun lo tin buriku, dus ta dura dia promé nan yega Jerusalèm. Orasnan, depende kon leu nan ta biba. Nan ta te Galilea ariba ya, pues ta basta biaha. Un dia di kaminda anto e mamanan no a preokupá unda Hesus ta, so nan konosé nan yu, ku nan yu anke no tene nan presensia lo komportá su mes. Pero despues di un dia ku nan no a mira Hesus, nan a bira nervioso i nan a kuminsá busk'é, nan no a hañ'é, nan a regresá bèk Jerusalèm. I unda nan haña Hesus? Den tèmpel. Den tèmpel huntu ku e predikadónan, huntu ku e maestronan, hasiendo pregunta i siñando nan. Ban sigui lesa. I tur esnan ku a tend'é a keda strañá di su komprondementu i su kontestanan. Akinan nos ta mira ku ami mes ta kere firme, mi ta kere asina ta, ku tur lokual ku Dios ta pone den e Palabra di Dios ta pa sirbi nos di algu. Hesus a papia muchu mas kos, Hesus a hasi muchu mas kos, Dios a hasi muchu mas kos ku tin pará skribí den Tèstamènt Bieu, i Dios a hasi i papia muchu mas ku eseinan. Pero esunnan ku ta sufisiente i relevante pa nos, pa nos por biba i konosé Dios, Dios a kodifiká nan. I akinan den Evangelio di Lukas, ta e úniko evangelio ku nos ta haña informashon aki, E ta mustra nos ku Hesus ku diesdos aña ta ta dominá e Palabra di Dios kaba. E signifiká ku un hóben na edat hopi yòn ya kaba e tin e e konsenshi pa konosé entre bon i malu. Ya kaba e ta wòrdu tené accountable, e ta wòrdu tené responsabel pa su salbashon. 12 aña Hesus ya ta ta dominá e Palabra. Pues pa mi sa fe dies aña, nuebe aña, ocho aña bini ya un mucha ta konsiente Kiko ta bon i kiko ta malu, anto e por skohe pa Señor. Kada mucha diferente, pero pa 12 aña ya e persona sigur sigur ta responsabel pa su salbashon. Nos sigui lesa bai. I ora nan a mir'é, nan a keda asombrá. Versíkulo 48. I ora nan a mir'é, nan a keda asombrá. I su mama a bis'é, Yu, pakiko bo a hasi e kos aki ku nos? Mira, bo tata i ami tabata buska bo ansiosamente. El a bisa nan, Pakiko boso tabata buska mi? Boso no tabata sa ku mi mes ku mi mester tabata den e kas di mi tata? Amen. Den e vershon spañol e ta bisa den negoshi di mi tata ta nesesario pa mi ta. Hesus akinan rekordá Maria i José, Hey kòrda, ya. Mi ta un regalo pa bosan. Kada un yu ta un regalo pa nos. Pero kòrda, ya, un dia mi ta un para mi pia. Apart di esei, nan ta sa ku Hesus tabata Dios i ku Hesus a bin realisá un trabou aki na tera. Pero e ta laga nan reflekshoná, ku su nan 12 aña ta laga nan reflekshoná. Nan a bin bei, hey, unda e mucha ta i nan a realisá kiko Hesus ta nifiká pa nan. Naturalmente el a nase for di Maria, José a kuid'é for di chikitu. Pues asina tambe nos tin ku lanta nos yunan, kòrdando ku un dia nan ta un para riba nan pia. E tata i e mamanan ku yunan bira grandi bai i ketu bai nan ta metí den bida di nan yunan no ta korekto, no ta bon. Ba biba bo bida, laga bo yu biba su bida awor. Ba dal bo kabes, e tambe si no siña di e ehèmpelnan ku bo a dun'é, e tambe lo dal su kabes. Bo tei nan komo mama i tata pa Momento momento t'ei pa yuda, pa sostené, pa duna konseho, pero yu bo tin ku prepar'é di tal manera pa un dia lag'é lòs. Bo mira oudersnan, mamanan ku tin bia e yu a bai studia afó ta bai laga kasá pa bai tras di yu. No, no, no ta korekto. Laga e yu bai biba su bida. Ta p'esei Beibel ta bisa, E hòmber lo laga su mama i su tata i lo uni ku su muher i nan dos lo bira un karni. Bo union ku bo kasá mester mas fuerte ku e union ku e yunan. Bo stima bo yunan kon bo laga masha primes, pero bo tin ku laga lòs un dia. I akinan Hesus ta bisa nan, Boso sa ku den e negoshi di mi Tata mester ta, m'a bin ku un propósito, m'a bin pa salba mundu. Kòrda, José, kòrda, Maria, ku ta yega un momento ku lo mi ta hasi e trabou di Dios. Nos sigui lesa bai. I nan no tabata komprondé e palabranan ku e tabata papia ku nan. I el a bai ku nan i a yega Nazaret, i el a keda sometí na nan. I su mama tabata warda tur e palabranan aki den su kurason. I Hesus tabata krese den sabiduria i estatura, i den grasia di Dios i hende. Mira kinan ke ta bisa, Hesus a bai ku nan i Hesus a keda sometí na nan, pasobra ta e tata i e mama ta eduká un mucha. Awendia bo ta mira kon gobièrnu ta kambia lei ku nan a saka edukashon for di nos man, kual ta algu masha malu. Ta nos yu, ta nos sa kon eduk'é, ta nos sa kiko ta mihó p'e. Awendia bo ta bai ku kuidou kon bo ta lanta yu, ki bo ta bis'el, etc. A bai demasiado leu. Ta p'esei mi ta atmirá Salvador, mi ta atmirá Argentina, mi ta atmirá tambe awor ku presidente Trump a gana na Merka ku un gobernashon mas liberal ku ta respetá e ser humano, ku ta respetá e Palabra di Dios, ku ta respetá e prinsipionan di libertat, ya. Den e Reino Hulandes aki nan ta goberná bo bida, nan ta disidí pa bo, ya, nan ta disidí te den bo kas ke bo tin ku hasi, nan ta disidí etsetera. Pero akinan bo ta mira kon Hesus a keda sometí na su parientenan pa sali su kas. Anto hori bo ta biba e bida manera bo ke. Den kapítulo tres di Lukas nos ta sigui wak, ya Lukas ta kòrda, kòrda ora nos ta atendé atendé evangelio di Lukas, Lukas ta un evangelio universal, e ta e ke atendé esunnan menospresiá, esunnan deskriminá, e ta un evangelio pa tur hende. Bo ta mira por ehèmpel Mateo ku ta ègt dirigí na e hudiunan, Mateo ta kuminsá su buki ku e genealogia. Si bo wak na Mateo unu, bo ta mira ku e ta kuminsá mesora einan ku Abraham, e ta kuminsá nombra David i despues e ta bai na Abraham. Nos por les'el atrobe Mateo unu, unu i dos. E buki di genealogia di Jesucristo, yu hòmber di David, yu hòmber di Abraham. Abraham a engendrá Isaac. Amèn. Bo ta mira einan e ta kuminsá ku Abraham. Dikon Abraham? Einan e pueblo di hudiu a kuminsá wòrdu formá. I Mateo ke mustra su lektornan, esunnan ku ta dirigí e evangelio na dje, kual ta hudiunan, ku Hesus ta bini di Abraham. Pero si bo wak den Lukas, e no tin kuminsá ku e genealogia. Ta te na final di kapítulo tres e ta kuminsá, e ta menshoná e genealogia i e ta bai te na Adam i Eva, pasobra Dios ta un Dios di tur hende. Ban wak kuminsá wak den kapítulo tres kon Juan ta kuminsá su ministerio, ta kuminsá prediká i despues nos ta mira e boutismo di Hesus. Den Lukas tres, versíkulo un e ta bisa asina aki, Awor den e di diesinku aña di e reinado di Tiberio Sésar, tempu ku Ponsio Pilato tabata gobernador di Hudea i Herodes tabata tetrarka di Galilea i su ruman Felipe tabata tetrarka di e region di Iturea i Trakonite i Lisanias tabata tetrarka di Abilinia, bou di e gran saserdote di Anás i Kaifas, importante bo kòrda e nòmbernan aki, Anás i Kaifas, e palabra di Dios a yega na Juan, yu hòmber di Zakarias, den desierto. I el a bin, versíkulo tres, el a bin den henter e distrikto rònt di Jordan, predikando un boutismo di repentimentu pa pordon di piká. Nos ta mira kinan, nan duna detaye den ki tempu Juan a kuminsá ku su ministerio. Mi ta kere Juan den temporada ku su grandinan muri a move pa desierto i einan e ta haña e yamado di Dios atrobe pa bis'el, Hey, a yega e tempu, awor bo ta bai prediká e palabra di Señor, awor bo ta bai kuminsá bo ministerio. I el a sali for di desierto i den e distrito di Jordan, kaminda tin awa, einanan bo ta mira kon Juan ya ta kuminsá prediká e palabra di repentimentu, pordon di piká, konforme e palabra di Dios. Ban sigui lesa den versíkulo kuater. Manera ta pará skirbí den e buki di e palabranan di profeta Isaías, Bos di un ku ta sklama den desierto, Prepará e kaminda di Señor, hasi su berehanan stret. Tur baye lo wòrdu yená, i tur seru i seritu lo wòrdu bahá, i loke ta korkobá lo bira stret, i e kamindanan malu lo bira lisu. I tur karni lo mira e salbashon di Dios. Amèn. Asina Juan tabata prediká na multitutnan, preparando e kaminda manera Dios a bisa den su Palabra pa Hesus por a bini aki na tera, pa Hesus por a kuminsá su ministerio. Ya Hesus ta tei kaba. Juan kòrda tabata seis luna mas bieu ku Hesus. Pues el a kuminsá su ministerio anto preparando, predikando pa prepará e kurasonnan pa risibí e palabra di Señor. Manera bo sa, e palabra di Dios nunka ta bin bèk bashí. E ta hasi su trabou, e ta e ta e ta germiná. E palabra ku bo a skucha ei, e ta hasi su trabou den bo bida. I esei tabata e intenshon di Dios. Pa Juan seis luna promé prediká e kurasonnan, prepará e kurasonnan, e pueblo repentí pa asina por a risibí e Salbador di mundu, kual ta Hesus. E tempu a avansá, nos ta lag'é te akinan, nos ta sigui den e siguiente programa na Lukas tres vèrsikulo shete, ku nos ta sigui mira kon Juan a desaroyá su ministerio. Pues Dios benshoná bo rikamente. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweps aki na Bos Boneiru ochor kaminda nos ta studiando evangelionan di e Palabra di Señor. Amen. Dios benshoná bo rikamente. Kualke pregunta ku bo tin, manda bo WhatsApp na 795 14 94. 795 14 94. Hasi bo pregunta i den siguiente programa nos lo kontestá bo pregunta. Bo por skucha e mensahe mensahe atrobe na riba YouTube. Bo ta bai na MMM Bonaire, MMM Bonaire, i einan bo ta haña e mensahenan aki atrobe. Dios benshoná bo rikamente. Pelea y no te detengas, Cristo a tu lado estará. Pelea y no te detengas, Cristo a tu lado estará. A veces vienen momentos que tienes que llorar, ya no puedes caminar y las fuerzas ya no te dan. Aquí hay que luchar, no se puede a desmayar. Si te rindes, si te rindes morirás, jamás te podrás levantar. Acuérdate, mira cómo Satanás ha querido destruirte una vez más. Pelea, pelea y no te detengas. Cuando vengan momentos que no puedas caminar, levántate y comienza a batallar, comienza a batallar. En este camino vienen pruebas, tormentas por doquier. Nuestra mente se turba y se tiende a desmayar, se tiende a desmayar. Cuando venga Satanás, óyelo y se levante contra ti, no te detengas, pelea, y Cristo te ayudará, Él te ayudará. Aquí hay que llorar, aquí hay que sufrir. Óyelo hermano, óyelo hermana, óyelo pastor. Que cuando se levante Satanás, óyelo, Cristo peleará como un león, como un león. Abba Shammai. Oh, mi alma te adora, Señor. Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweps aki na Bos di Boneiru 94.7 FM.